tungan social media ki maru oibe I pau khara miyam da thamjage ngarang Kuki Militants singna Imphal East ki sabung khokhono yangang pokpi santi khongba lamasung thamna pokpi na singba mafam singda bom yauna akan bomongda Landarakhre mafam aduda lairamba force singna su handuna nongmai round kaya kakhi hairi nakal amoromda ngarang Bangladesh ki Bandarban khulda Bangladesh military army operation chathabada Kuki terrorist threat Hatkhre amadi base camp sing thugaidana khosu khulai kaya amasu phangbangam khre hairi Arambai Tingol ki PRO Robin Mangang Khwarakpamna yamna maru oibu wafam khara phongdokre illegal immigrant Kuki narco terroristing maru phangna muthatri phawba aikhoi lan lepoi haina phongdokre khulngak pa phakibagi mayokda phayengda irang haukhre security force da khulngak pa phakibagi mayokda phayengda miyam ihau haurakre miyam gi irang laksinaba police ki maikadigi tear gas kaptuna tankhai khre pawsna makhatan hai ngasi numidang wairam Imphal West ki manungchana leiba phayengda khulngak pa ani police na phajin khibagi mayokda miyam na irang haurakibani irang laksinaba honabada CAPF ki personnel singna tear gas cell sing kapki Numidang pung tarit phawbada paw sina phongdringi manungda phayeng amasung masigi akoibada irang sauna leide hairi adum oinamak asokapan yawgi pawdi leite hairi Laimakhongi naga khulsingda illegal migrants singna extortion loot chathari Laimakhongi akoibada khundariba naga khulsingda illegal migrant amasung refugee singna lepa leitena huran chithi hengalakpa amasung extortion chathaba amadi mob attack chatharkpa asina ingna tamna santi oina leijaramba khulsing asida asauba akaiba pirakpa thawong singi mayokta the Foothill Naga Joint Action Committee na akanba wafam sing thamlakle Committee asigi akanba warul yawba sirol amada hairiba mafam sing asi hauzik lo leithaba mahosagi oiba ponsida sauna kairakpa amadi hana kanglup singi marakta nungsi sanana laiminaramba pumba hairiba illegal migrant amasung refugee sing asina sathariba thawong asina maram oiraga toina akaiba kaya piduna lakle Sirol asina makhata raduna hai group kharana Laimakhong area gi naga taba khulsingda criminal activities sing maru oina asat awok tawba singda lut tawba miyam gi lanthum thugai khaiba amadi lining laison tawriba Laimakhong singmangda leiriba search phawba lut tawba gi thabak sing sathai hairi mamangda committee asina hanjin mafam asida santi purangna ba haijiduna lakhi adubu hairiba miyoi sing asina thawsada ba thawong asida naga miyam khosauna ba pokhale hairi Mamang sahi gi June 19 da illegal migrants singna naga gi yum sing mai thabagi thodok asigi case hauzik phawba Segmai police station da taduna leiri police singna senaba miyoi sing hauzik phawba phaba ngamdana leiriba asida mafam adugi naga miyamna pendaba amadi lengak asigi accountability da watpa asida nungai taba phawduna leiri Zero asina makhata raduna hai illegal migrants sing asina yumlo nariba naga khulsingda naga khunja singda chathok chasin tawbada ayet papiba amadi ain kaina popi thabagi thabak sing chatharakpa asina maram oiraga naga khun sing border security amasung social challenging singda sauna akaiba piri hiram asiga mari leinana mafam adugi naga leader singna tangdu leitaba phibam da hanjilangnaba appeal tawduna laglabasu illegal migrants sing asina aranba mongda tonga sandoktuna tangai phadana naga singna makhoigi punsi amasung lanthum ngakpa ngamnaba akanba decision ama lawba tabani haina su phongdokhi Satharagriba thawong asida mafam aduda khundaminariba community singi leader singa punna phaminaduna khana nainaduna tungda pamdaba thodok sing thoktanaba honnaminaba tangai phade haina su zero asina makhatana phongdokhi